Dans le noir le plus total, seul le cliquetis de petites griffes sur la pierre humide résonne, accompagné d'une respiration rapide et haletante. C'est Belle, une courageuse petite Spitz rousse, qui s'aventure là où personne n'ose aller. Marche après marche, elle descend dans le ventre de la terre. L'air est glacial, chargé d'une odeur de moisie et de sel marin. Chaque goutte d'eau qui tombe résonne comme un coup de tonnerre dans le silence oppressant. Ses yeux, deux biais brillantes, scrutent l'obscurité, cherchant le moindre indice. Peu à peu, une étrange lueur verdâtre commence à filtrer à travers le noir. Elle émane de la mousse phosphorescente qui tapisse les parois du souterrain. Des voûtes médiévales se dessinent au-dessus de sa tête, couvertes d'inscriptions anciennes et mystérieuses. Belle s'approche, sa truffe humide frôlant la pierre froide. Un frisson parcourt son échine, un mélange de froid et d'excitation. Le chemin se rétrécit, l'obligeant à ramper sur le ventre. Elle hésite devant une large flaque d'eau croupie, puis, avec un élan de courage, bondit par-dessus. Des racines pendent du plafond comme des serpents immobiles. Elle s'y emmêle, panique un instant, puis se débat avec une détermination farouche jusqu'à se libérer. C'est alors qu'elle l'aperçoit. Au loin, tout au bout du tunnel, une lueur douce et pulsante l'appelle. Son cœur de petite chienne bat la chamade. Elle presse le pas, puis se met à trotter, puis à courir. Le tunnel débouche sur une vaste salle circulaire, coiffée d'une voûte majestueuse. Au centre, une source de lumière argentée flotte dans les airs, baignant la pièce d'une clarté surnaturelle. Belle s'arrête net, la bouche entr'ouverte d'émerveillement, sa fourrure rousse brillant de mille feux. Lentement, une silhouette féminine et translucide se matérialise au cœur de la lumière. Belle recule d'un pas, surprise, mais curieusement sans aucune peur. La silhouette lui adresse un sourire bienveillant et une voix douce résonne dans la caverne. « Bienvenue, petite Belle ». Les yeux de la petite chienne s'écarquillent, réalisant que son aventure ne faisait que commencer.